ゲームについて語り始めるとエンドレスなんでこの辺で。 Hello, 次に SpeedGaming. イングリッシュリスト Welcome リー to ムの方 RTA In で解説を務 Japan めていただいて English いるグリーン Restream. ゼッ I'm トセー Green バー Sea さん、Saber, and I'll be commentating in スピードランド this ットコム game, のモデ Mad レーター Rat さんですね。 Dead. この場を借りてお礼 This 申し game 上げます。 is a pretty unique game. It's a で、最 rhythm 後に game 貸し and て a 間、私は platformer ろくに話す余裕な that's いです。 made by で、Nippon あと Ichi はほぼ Software. 解 It's 説 the だけ same に入りき director になる as と思うので、よろしくお願いします。 Yomawari, で、そ if れでは anybody's ever こ played の that ゲームの one. 奏者でもあり、今回解説を務めていただく柴健 Um, さん、あとよろしくお願 it いし came ま out す。 last year, はい、どうも。 and 自己紹介 it's a very します。underrated game. 紹介 And いた not だ a き lot ま of した。柴 people 健と申します。 know こ about の it, ゲーム but では、I will say it 今回知られるオールステー wins ジ my プラス award ハード for と the いうオールス best テージノーマルという OST 形 of で主に走っている滋賀2020. 県です。で、このゲーム、プレイし So なが there's ら not really こと a が多くて、走りながら喋るのがとてもむずいということで、 well, all of the 今 tracks 回 in 走 this られ game た are 僕が pretty メインで good. 喋ることになります。よろし And くお願いします。the category that's going to be played here is all stages ありがと S うございます。 plus hard. 始まる前にちょっと、ゲームのこのゲームの概要 This game does have a story mode, and で after the story mode is 2020 beaten, you 年 can に play all 日本 stages ソフトウェ whenever ア you さんから want. 発売されたゲームで、 When you 故障のジャンルは play リズムア through クション the ゲームとなってます。 story mode for the first time, you're only allowed to play it on 目指すゲーム normal で、似 difficulty, たようなジャンルとしてはクリプトブロ but ックライフとかですかね。ご存知の方はいらっしゃるかと思いますが、あのゲームと同じ感じでリズムに after 合 you わせな beat が the らゲー stage, ムが進行して you いき can ます now access こち the らは hard difficulty. オトゲーとローグライクの合わせ技ですが、こち So らはローグライクではなくて、オトゲーと横スクロールアクションのゲームになります。 I'll just say that この for ゲーム this ストー category, リーで S 大きく all S 追加 plus されている hard, ゲームであ it's っ not て、 a very easy でストーリー category にネタバ because レが非常に not 気に only なって is it the rhythm game, like I said, ちょっ it's と also 私 a が配信 platformer 禁 as 止ボタン well. も設定 So されてたぐらいなので、 there's a lot of elements ストー that リ go ーについては今 into 回走る上ではほとんど触れない予定です。 getting S で、plus ご hard, 存知、お気づきに S なっ plus た in 方 hard はい difficulty, るかもしれませんが、 and Twitch の S 下画 plus 面 in のとこ general. ろに、実は For this game, you can RTA In Japan switch の these 概要欄の songs ここにマッ to トラット Z の公式サイト any の song リン that クが you've 実はあるので、そ unlocked ちらから during the 公式サイト game. の方、なかなか活かしたデザインになっているので、確認 If you お do 願い that, し you're ま not す。 going to get the plus で、最後、 ranking. 始める So 前に、今回走 for るレギュレー S ション plus, you パッ have ケージ to の説明を use させていた the だきます。 original song で、 that the 今 stage 回、 is 下画面にも書いてありますが、オールステー from. ジプラスハードの And ジャンルにな the りま other す。 components are 今 you やっ have てい to る meet こ a ちらは certain ステージセ time レクトモード requirement. というモードを使って走っていきます。 So yes, it で、 is このゲームの speedrunnable in a プレイは、 sense. まあ、大別してバグがある There's ジャンルと also a 普通のレギュレーションの2つがあるん minimum ですけど、 combo この count な that し you で have ほぼ to 別ゲーレベル make で in order 制 to 限あり get ます。 the S plus, の and で、 there's also 今回はバグありの方ですね。 greats. セレクトモードを使って Greats are basically を like クリアす the るっていうチャートになります。 what you get if you で、ハード S プラス hit the note 設定に exactly 楽曲の難易度 right. がノーマルとハードで2種類ありますが、難し So い yeah, 方のハード time, で、 the amount of 条件 greats, S プラ and スステージ評価を the 最高ランクの amount S プ of ラスにするっていう combos. 条件 Those になり will ます。 be the main で、 factor into バ getting グあ the りという S ことで、シ plus. ョートカット And す also る you バ have to グ play が on 多 the 数あるん original で song. すが、 Alright, so それ he's at が the 最 stage 新バージョン、 select, 現在の最新バージョン1.02 and が、修正されているので、 as you バージ can ョン see, を巻 there's き a 戻 lot して of stages 1.00 の in 方を this 使 game. って That's います。 why the run is で、pretty このバージョン long 巻き戻しがしやすい for what it コードが is. 単純に速いっていうので、And PS4 の、 for S ダウンロー plus ド版ではなくて、 hard ディス specifically, ク you 版を can 使 play う the ことができ stages ま in す。 any order, ま but あ、走 for りたいって方は参 to 考に make お願い things します。 more じゃ easily あ、前説的にはこれぐらい easy ちょっ to と長くな follow って for the しまいま viewer, した。 we やります。 just ま most あ、前 runners 説的には終 just わり choose で。 to じゃあ、早速 play the 始めよ stages うかなと sequentially. 思います。来週さんは準備大丈夫ですか？はーい。 Now, I don't know if you guys can で、hear タイ the ムアウトスタート、ロ music ストップの at all タ the イミン stream, グは but the スタートは music この is 1の the 1 main が highlight of this を game. ランク So し I'm ます。 going to try not to で、タイムア talk ストップは、too 最後 too の much 全部のステージが終わって一周して6の7。 while the music is ラスト playing が during 流れるっていう stages, 感じになります。じゃあ、 because it really や is りましょ a うかね。 treat to じゃあ、 listen 5カウ to. ントで始めさせていただき One of たい the と思い reasons ま why す。 this was one of じゃあ、 my いき favorite ます。 games in します。
of last year. じゃあ、5、4、3、2、1、スタートです。
はい、じゃあ1の1ですね。ここ1の1だけあって、チュートリアルステージになります。画面 So start the 下 run. の方に、Now, ハートマークがあって、そこ you に can 白い線 see が at 流 the れてきてると思 beginning いますね。 he's getting a そ bunch れ of が、 lates. That's 赤 actually い枠の線に intentional 重なった because ところで lates ボタンを押して進んでいく感じ kind に of なりま move す。 Mad Rat a 今 little ちょっと流 faster. れてきた赤いノーツ、 If こ you れ can がハー notice ドモー that ドで出てくる there's a 大 bunch き of なノーツ red です。こ notes. れが難 The しい red notes 難易度を上げて are 大きな basically 要因 like になるので、 double 赤 notes. いノーツの終点と支点で1回ずつ入力 If し you ないと notice, for every 行動 beat ができない that っていうノーツに is なり being ます。 hit, Mad Rat is going to で、 do 基 an 本的な操 action. 作説明 Usually で dash is す what ね。 you want to do, but he can also do like 主に4種 a 類の ground コー pound. ドを使い分けていきます。今やってい For る the red 前に進 beats, む you have to ダッシュ hit クリボ both タンになりま notes す。 in the beat to で、 do 今やってる空中で one action. ブレイク So ダンスして止まっている行 that's 動 how が that ありま works, す。これ and が that's た the め main で、 difference 一 between 旦 the そ normal の場で止ま difficulty る and こ the とによっ hard て次の行 difficulty. 動、ダッシュの距離が And 短く also the beats in hard difficulty are こういうふうに more 普通では in 届かない距 tune 離 to を the ためで距離を actual 伸ばすことによって song. 届か Well, せるという for ことになり normal ます。 difficulty, it's で、 a ここから lot がジャ more ンプ。まあ、ジャンプですね。高いところ the を越えます。 rhythm of the beats is a で、 bit more それ static, が so you can 壁 kind of に get 接してい into る状態 rhythm で and ジャ just ンプをすると壁キックで、 go with the 反対側の flow 壁 there. まで But 飛び移るといった for 特 hard, 殊 you なアクション actually もあり have ま to す。 learn the song properly to have a good chance getting an し S ばらくは plus. 普通に進んでいくんですが、今ちょっと青いレイトという So for the speed run, わざと you just want 入力を to 話せるとレイトというふうに判定されて、 get the スピード minimum のダッシュとは combo, ちょっと違うことが起きます。まあ which is usually 100. 起きることとしてはコンボが途切れるっていう、まあ、音ゲーのあるあるのや It's つ。 100 or 150. I can't remember. It's been a while since I レ played イ this, ト but で入力しているので、ちょっとステージ評価が下がるっていう Yeah. 面もあります。ただ、RTA 的には実は美味しいところがいろいろあるので。 but yeah, dashing is your main form of movement で、horizontally, and then 4つ行動が for あると vertical 思います movement, you can see right there が he's 今 doing a 急降下というもの。 ground pound kind of 空中で move. Y ボタンを入れると Um, 近くの地面まで sometimes 急速に he'll 落 be 下し hitting ます a bunch of た lates だこれは、落下して地面につくまで because, like I 完 said, 全 it に操作 moves 不能にな Mad るの Rat で a little 間違って faster 入力す than ると穴に hitting the grates. して積ん But で you しま don't い want ま to す do の it でちょっと注意 too してください often because you may miss out on the amount of grades needed for the S 4 plus. つの行動といいましたが、特殊アクショ Then ンも here's some あります。 enemies. こちらが今やっている Most of 敵を them 倒 don't すという actively アクションですね。 not ステージ上には enemies here don't 敵 actively try to が attack 配 you. 置され They're てい just て there 倒せる敵 for の you 近くでジ to ャンプをすると敵にオレンジ色の Mad Rat has like a サークル homing が attack その similar 状 to 態でもう一 Sonic 回 in ジ some ャ of ンプ the を通す 3D と games. その敵にまで It pretty much すごい works as スピードで突っ the 込んでい same って as 敵を those 倒す games. というアクションが You でき do ま a す。 jump and then これで、you 普段は届かない you ような press 穴 a を jump, 敵を the 渡りな jump がら button to 渡っていく home in on the enemy, and という then ア you クショ press ン the で jump 使 button うこと again, に and なり then ま Mad す。 Rat will home た in だ on the 敵に enemy は and 倒せる敵と倒せない敵がいる hopefully ので、まあ hit it. それはやりながら覚えていく感じになりま So す。 that's the first ということで、 stage 1の done. 1は終わりになります。 It's a pretty basic stage, a tutorial まあ、 stage. チュートリアルは今回はステージセレクトモードなので特に説明はなかったですが、ストーリーモードではちゃんと文章で説 And 明が then for this ご安心くだ stage, さい。 I should で note 1 that の2ですね。で、最初 whenever ア you クション start 4 a つって言ったんです stage, けど、 there's 実は a もう一つあり bit ま of して、時を巻き戻すっていう the 特殊なアクションがあります。 stage counter doesn't actually like the 時の stage タイミン timer グ doesn't で、 actually start グル until プ you プラス R go ボタンを a 同時 few にする beats と into the 画面の真ん stage. 中に時計が出てきて、時計の針を戻すことで、今までやったアクションを巻き戻すことができます。 Yeah, he's まあ、most stages are 失敗 pretty horizontal in nature, but there are going to be some vertical 受験 stages プレイでも失敗してもすぐやる coming というの soon. が So 安心です he's RTA は RTA right では now ミスしないので he's just 使わ trying ない to と思います do as many dashes as possible and occasionally for some to cross some really wide gaps there's going to be a roll maneuver that's going to be 1の used 2では、このゲームの and that RTA で covers あ more る部分が登場することで horizontal distance. もう少ししたところですかね。もうちょっと。この後、長い縦穴があります。ここを壁ジャンプで登って And those triangle collectibles are dreams. They pretty much just increase the timer. 飛んでレイトで壁キック Okay, and here's going to be our first glitch that's going to be used in this run. It's a pause glitch. Pausing does some really weird things in this game,
when you 何をしてるのかというと、 pause and then do a bunch of 壁を inputs 切った状態 before you 時を unpause, 戻す then コマンドを you're gonna さっ send き Mad 使わ Rat なかったバリ flying, バリ使います。もう一回やります。時を戻して just ポー like ズ you を saw 確認して earlier, 解除するとふわっと and he's doing it again. It allows you to skip huge と sections of the game 時計 and の説明をすると get to the 時を end 巻き戻す quickly. コマンドをして However, 時を一つ以 doing 上 this 戻す does kill your combo, その状 and 態でポーズ as I 画面を mentioned 出す before, you 戻 do す need at 誘 least 導100するとなぜか combo to しば get らく the 続く S plus. 壁ジャ So ンプ um, のパワーが there are some stages where you will see him ことが起きます just この sitting 技 around at the この goal 技は完全に再現性があって何回や and っても then 同じ just ことが起 hitting き the るので beats. That's 試す方は basically to meet 同じ requirements 動 for 作を the や S っていけば plus. 簡単に再現ができ I ます think he ただ met the こ combo れ最新バ requirement ージョンでは already 修 at 正さ this れているの point, で so それだけ注意 he doesn't have to worry about it for this stage. これを使ってステージの上空を飛んで This glitch was patched out in the latest update, which does add like a score attack mode. But unfortunately, if you want to speedrun, you do have to use the old version of this game. Yeah, as you can see here, it's the start of the stage. He's hitting a bunch of blades to get to the start of the actual start of the stage quicker. The actual start of the stage ここですね starts when you see the timer pop up in the upper left and the name of the song in the upper right. 実はそうはうまい話はいかなくて The ジャンプをする瞬間に so none of those lates that were accumulated at the beginning are going to count towards your final score for the も record. のすごいくらい下に落ち And る then という here 段 we're 階で doing 地面に another ついちゃう pause と glitch 着 to 地してしまうので下にある程度 just skip a bunch of the 距離 stage. が下が That's going to be a 進まない big とかに theme なっていない限り飛べません in most of the stages with a lot of できる vertical 箇所をうまいことつ sections. なぎ合わせてパズルみたいにチャートを組んでいくっていうのが基本になりますだからうまいこと落ちる瞬間でポーズを止めると床スレスレのところにいたりするのが見えるんですよね Yeah, if anybody has any questions about this game, で feel free to ask and ポーズバグについて I'll do my 大 best 体 to これぐらい answer them. が基本ですねでちょっとしばらく暇になるので条件である S プラスっていうところの条件 S プラスを取るのに何が必要かっていうところの説明をしますで S プラス何をしないといけんのやというところで言うとまず下のノーツを入力するときに完璧な入力だとグレート遅いと、レイト早いとアーリー、それ以外だとミスになるんですがそのグレートの数が、一定数以上ではないといけませんこれが一つ目の条件ですねその一定数以上っていうのがステージによって数が異なるのでそれは適宜覚えていきましょうでもう一つはコンボ数ですね、左上のタイムリミットの下にコンボ数が書いてあると思うんですけどそれが100コンボ以上ステージ中で稼いでないといけません Those cactus-like enemies, they're spiky, as you notice, so you can't actually kill those. And those things that are shooting up on the ground, they're just hazards that you gotta avoid. You can't kill those either. So you'll know an enemy can be killed if there's that little reticule that pops up when you try to jump. で最後、左上のタイムリミット残りカウントですね。これが150以上残ってないとダメです。まあこれは Yeah, that's stage 3 done. 大丈夫です。 So this game's story is actually pretty good. It's we're not gonna see any of the story at all since we are doing all stages, which doesn't feature any story scenes. So that if you want to see what the story is, you can buy the game and play it yourself. I promise you will not regret it. Alright, so this should be the last of the regular stages for the first world. So you can, as you notice, all of this is set in like a warehouse kind of setting. That's gonna change
in a bit. This game does feature boss fights, and we're gonna face the first boss after the stage is done. Alright, so met the combo requirement for the S+. Just gotta get enough grades. One strategy that you could do is you could try your best to get the 100 combo, and then you get enough grades to meet the grade requirement, and then you could just use lates for most of the rest of the way. But hitting lates does cause some weird stuff to happen with like the movement. You move really fast if you try to like wall jump off a late, so it's not something you want to be doing all the time, but it is an option. Boss fights are spoiler-ish. Well, the last boss is probably the most spoilery type of boss in this game, but for the most part, well, the last boss and the third boss are kind of spoilers, but for the most part, a lot of the bosses are just obstacles that only show up in that particular stage and don't have any huge plot relevance whatsoever. Alright, so do a couple of super jumps, that's what I call them. I have made a few videos on this game, so and I do moderate the speedrun.com boards for this, so I know quite a bit about it. Okay, that's cool. Do a super jump right into the goal line, and then here's the first boss, the mob rats. It's literally a mob of rats that are like that have lost their minds. So the boss fight is pretty simple. You just have to wait. You just have to dodge the rats as they're moving around until they become vulnerable, which is you'll know when their brains explode and it reveals their actual face. And you have to be careful not to step on that purple goop, otherwise you'll die. Dying is actually not very run ending in this, because whenever you die you can just rewind a few beats back. However, it does kill your combo, so you definitely don't want to die while you're in the middle of trying to build up a combo. Yes. At this point, he's already got the required combo for the S+. Just gotta get through the fight and get a few more grades for the S+. Also, yeah, dying does cost time, obviously, and the music doesn't play during it either. Yeah, this fight is pretty scripted. They just do the same thing every time with no variation whatsoever, so if you just gotta memorize what moves they do, and you should be able to clear it eventually. I guess if you play the demo, this game does have a demo for PlayStation 4 and Switch. You can play that, and you can play up to this stage, so you can play the first 5 stages of this. And you can get a feel for what the story is like as well.
I should mention that for this game, you don't have to hit every single beat to keep your combo going. You can actually skip beats and they won't count towards your... They won't like kill your combo outright. It's only when you attempt to try to hit a beat, and then if you miss it, it'll kill your combo. And then dying also resets it, and pausing resets it as well. So yeah, you can also jump anytime as well. You can move. There's two actions that you can do without hitting a beat, and it won't affect like whether you hit a beat or not. This should be the last set of rats, and there we go. Good job. That should be the S plus right there. Oh, no miss too. Nice. But yeah, as I was saying, you can move left, right, and it's not gonna affect whether you hit your beats. And you can also jump, and it won't affect your... Well, actually, yeah, jumping does affect your beats. It's just moving left and right that doesn't affect it. So now we're in a sewer area, as you can see. You have to avoid the water because it does kill you. But hopefully that isn't going to be an issue. There are going to be a few times where the water will rise, so keep your eye out for that. And these pipes here, if you get on them, you'll slide automatically. And then there we go. You can see the water's rising. It's you definitely don't want to get hit by that. I'm sure most people who played this a few times got hit by that one. Okay, so he's setting up another super jump. Yeah, I'm not gonna explain how the super jump works in that much detail because I think it's something you'd have to play the game first to like get a feel for. But basically, the gist of it is you can do the super jump on like walls. You can do it. You can do a super jump off of wall jumps, and there has to be like a gap as well, like some empty space between the wall and the platform to perform it. 2回なら16拍分、3回なら24拍分という風に飛ぶ時間が長くなっていって、その分飛ぶ距離も長くなっていきます。ので、ポーズを何回するかっていうのが非常に重要で、 Then the rest of the stage should be at the end. There we go. That's the end of the first stage. And then he stopped there for a bit to build up the combo for to meet the S plus requirement. And then as you can see, he's doing a bunch of lates at the beginning, but the moment the song notification comes on, he switches to doing greats instead. 2の2も、基本的には2の1と同じで、水面ギミックと木の板ギミックがあります。例によって死にやすいので気をつけていきましょう。で、ここちょっとファーストジャンプなんですが、ファーストジャンプする先に落ちる。Setting up for another super jump. You can tell when a super jump's coming when they start pausing the game. That's pretty much the main tell there. Yeah, I mean, the runner does know all the songs, probably by heart. These songs are really good, so
they're definitely worth knowing. And plus, you kind of have to know them to run this category. 時間を消費してから進むと上から敵が降ってくる前に抜けることができますね。これでおよそ10拍ぐらい短縮になるので、10秒ぐらいですかね。Oh, that meter at the lower left corner that says goal, that tells you how close you are to the goal. The more orange it is, the closer you are to the goal. Yeah, most of this run is just making sure you hit the beats correctly and getting early cycles for things that would otherwise kill you. It's doing a really good job at getting the early cycles for things in this stage. And those flaming enemies, you can't kill those either, just like the cactus enemies, so you gotta dash over them. And then it's a nice roll into a jump to dodge the rising water. And there's the S+. And 2, 3. Yeah, most of these are going to be pretty similar in structure. There's going to be some slight differences, but it's really the song that sets the stages apart more than the actual stage design. 何箇所かステージのギミックとしてあります。まあこの後何個か出てくるので、その時にちょっと触れますね。And then those green collectibles, like I said, they just increase the timer. They're not really important for getting an S+. ここですね。坂道があるところにマットラット君が突っ込んで、 So こういう風に坂を the time requirement for the S+ is actually based on the number of the time limit. It's not the actual time that you spent in the stage. The timer at the upper left is actually the amount of beats. That it counts down by the beat, not by the second. Then there's another super jump into the void, which allows you to skip a huge chunk of the stage. Then just making sure you hit your beats to skip those enemies that fall. Those flame enemies, you also can't kill them. And as you notice, the designers like to place them in really trolly spots. So, like, if you're not paying attention, you could get one drop right on your path, and then there goes your combo. See, there's one right there. Then more pipe sliding. So when you're sliding down these slopes, when you're sliding down these slopes, you want to press the ground pound button to keep your beats going. You can jump off of these slopes, but you don't really want to do that until the end. Because usually just riding out the slopes is faster. Okay, so since he did a bunch of super jumps to skip most of the stage, he's building up the amount of grates. 今水面がちょっと上がってきてたと思うんですけど、水面が上がりきるのを待たないと、上がりきる前に飛ぼうとすると、例によって死にます。Nice. Oh, that's an A. Okay. Didn't meet the combo requirement apparently, so he's got to do that one again. I was wondering why it didn't stop at 100. Yeah, that's unfortunate. But as this is an all S+ run, the run is not valid
till we see that S plus in the end screen. まあ、もう一周 Yeah, I was wondering why he didn't stop at 100話すスペースないかなと思ったワードを when the combo was 100, but slight miscalculation there. で、Hopefully 今 that ちょっと doesn't happen ステージ again. に触れてなかったんですけど、 As you can see, there's a lot of unintentional skips that are used, so you can get to the end really, really quickly. But you also got to make sure you get the appropriate combo count and the appropriate great count. But yeah, you really don't want to go too fast in this game if you want to get all S pluses, especially on hard difficulty, because those red beats in hard, they really take some getting used to. In the later stages, you're gonna see some red beats that are where the beats are like really thinly spaced apart. 今ちょっと木の板に殺されかけましたが、 And that makes it really hard to hit those particular beats, and some of them are going to be in really close succession together. Right now you can see the red beats are spaced apart rather nicely. You won't see like multiple red beats in a row. There's usually like a bit of a break in between red beats, but when you go to the later stages, you're gonna see like multiple red beats in close succession. For those of you coming in who and aren't sure what the red beats are, it's basically you have to hit both of the notes in the red beat to have it count as to have it register as an action and having the beat itself count. Yeah, I think he had an early. He hit an early beat earlier in the stage, so I don't think he has the 100 combo yet. Okay, he's at the same spot he was last time. I think he's gonna try to build up the combo and make sure it gets to 100 this time. Okay, well, we'll see what happens here. Doing the super jump to get to the end stage. Okay, yeah, I must have missed it. He did get the 100 combo there. Okay, doing the late strat at the beginning again. Now switch to greats. もう分かるかもしれませんが、めちゃめちゃ曲が遅いステージになります。このゲームで一番曲が遅くて BPM は100ですね。ので、一拍打ち外すと、 there's a neat skip that you can do here. Normally, once you get to a certain point, once you get to this point, you have to normally go around the stage, go up and left towards the beginning of the stage to get like the door to open, but using some pause shenanigans, you can actually not have to do that. 今の場所、本来は一回上に行ってから、戻ってもう一回同じ箇所に戻ってくるという。And then rising water, そういうのも、前に仕切りた don't want to touch that at all. And using some neat little tricks to not have to go through a lot of these platforms. So you can jump, and then when you press jump while in midair, Mad Rat will do like a little rolling maneuver that will give you a little bit of extra vertical height. That's basically what's being done here. で、2の4ではもう一つ新しいバグ技が出てきます。この後やります。And then if you wall jump off a wall, you can do more. You can do that again. Do that roll maneuver to get more extra height. And then there's another jump, another super jump to get
above the area and go out of bounds in a sense. 崖からダッシュで飛び出しているモーションを時の巻き戻す。 Yeah, there's a lot of 捕まえ cool ると things you can do 捕 in まえて this ポーズをし game, ます。で、あとはジャンプバグと同じように especially if you play the するんです old が、 version, この which 時に is 飛び出した where 崖 this 側にレバーを入れていると where which is the version that this で、その時くるくる this 回り game ながら is 飛んでいくので this run is スカ being ブン done カタッ on. クと呼ばれてますね。で、このバグは、見ての通り真上に飛んでいくので、基本的には右に進んでいかないといけないゲームなので使いどころはあんまないんですけど、ああいう風に、先に And then doing some rolls to skip having to land on those platforms. Yeah, I love that the routing in this is just finding a way to not ポーズバグと比べて have ポーズ to その時々によって飛び方とか飛ぶ速度とかそもそも飛ばなかったりとめちゃめ as ちゃ不安 much 定 as で運ゲー要素です。 you need to. 僕はこのスカブンカアタックに1000回ぐらい再走を要求させられてます。 Then those flames, like, 1の1で as you can see, they're just dropping down pretty close to you. So if you miss your beats, then those flames will get you. Alright, so here's our second boss, the Ghost Rat. We're not gonna see a lot of it in this run because we're gonna use a bunch of he's gonna use a bunch of skips to completely skip this boss and reach to the end. This boss is different from the mob rat boss earlier in that you can't actually damage it, you just have to survive until the very end. So it's essentially an auto-scroller boss. But if you use this glitch, you can go out of bounds and go to the very right stage where the exit is. So what he's gonna do is gonna try to reach the end of the stage using these super jumps. Then he's gonna try to build up the requirements for the S plus at the goal. で、上空でちょっと X 軸を調整します。OK ですね。これで、今、スタート地点の真上あたりに戻ってきています。スタート地点の真上には天井があっていけないんですが、それを、ステージの外周から強引に、回り込んできました。Okay. 水の下、Yes, he's trying to build up the 100 combo here. No, dropped it. で、ここでちょっと位置調整をしています。これはできてなさそうなので、これはいけそうですかね。 Okay, setting up for hopefully one more super jump. Then it should get to the goal. Now, since this is an auto-scroller boss and this boss has a lot of phases, you can the time limit is very, very generous here, so he's got plenty of time to meet the requirements for the S plus. Alright, so did the super jump, and that should land him straight or right near the exit. Let's see where he lands. Okay, so he's actually right at the exit. So now he's gotta build up the combo to get the S plus. It's I guess the way this exit works kind of like Super Mario World. You have to actually like cross the exit to clear the stage, so you can go either left or in this case to the very right of it, and it's not gonna finish the stage unless you actually cross the exit, which is like a line of cheese, because you know, Mad Rat. Alright, so he's got the combo requirement met, so I think he's just building up more of it so as to meet the great requirement. I think it's usually like 200, 300. No, it's like 250 to 300 grades to meet the S plus requirement here.
It might be somewhere around 350. We'll see. Yeah, 352. So usually it's 350. And now we're done with World 2 and going to another new area. It looks kind of like the first area, but it's like that for plot reasons. Now you have these moving platforms and conveyor belts that are new to this. 3-1-1は3面の一番最初のステージ、ワンデイズラボラトリーっていう曲です。ここから今映ってるベルトコンベアが新ギミックとして出てきます。And this one is one of my favorite songs in the whole game. Really wish the sound was more audible, but what can you do? Then he's gonna set up for a super jump in a bit. で、もう少しですかね、曲のリズムなん自体があって、普通の拍打ちとは変わったリズムが出てくるので、ミスらないようにしていきます。So the combo requirement has been met. 拍打ちではなくなります。Now just gotta get the great requirement met. As far as like getting an S plus casually, the hardest part is definitely going to be the combo. It's just 100 to get to do it, but より譜面に殺される率が高くなります。ここでさらっとショートジャンプで8拍分飛びます。Oh, but in the later stages, it gets really hard to keep your combo. Also, I should correct myself. Pausing doesn't actually kill your combo. It's rewinding that kills your combo. So that is one thing you could do to get your combo, to get your 100 combo if you're struggling trying to get it. You could pause the game, which will reset the beats up to a certain point, and then you can just like hit the beats individually from there. But yeah, rewinding is the thing that kills your combo. But pausing is totally fine for keeping it. Alright, so I think we're gonna see more water in a bit. Yep, there's water. で、ここから水面、上下する水面と木の板のコンボです。で、as far as the new mechanics, I don't think there's anything too new in this stage. I mean, we've already seen the water in the sewer area. We're gonna get introduced to a new mechanic in the next stage, I believe. Either that stage or the one after it. And then I think he's building up his combo for the S plus. Yep, there's 100 combo. Might be setting up for a super jump in the upcoming section. And there we go, there's the wall jump, and there's the pause. Now he's gonna be sent flying. And then let's see where he lands. Still do want to try to get the greats to meet the requirement though. 食べると悪夢を見ると言われている青カビで作るブルーチーズになります。ブルーチーズ、僕は苦手なのであんまり食べないですけど、まあ、チーズはちょくちょく食べますよね。ブルーチーズはなかなか買おうと思うとハードルが高いかもしれませんが、気になった人は買ってみてくださいね。と言ってるうちにさらっとショートカットがあったのを見逃しました。
Steam 版なかったっけって話がちょっとコメントに出てますが、Steam 版はまだ出てなくて、今出てるのは PS4 と Switch の DL 版と、製品版、物理版だけですね。Steam 版出たらめっちゃギフトするんだけどな。で、ゲーム自体は、ダウンロード版の方が今セール中、絶賛セール中です。触れましたが、30% オフになっているので、体験版触って気になった方は、Buy Now。It should be good for the S Plus. OK ですね。S プラス取れてます。次、3の3、嫌いです。イエローインビテーションという曲で、カメリアさんという方が作曲されています。音楽ゲームとかに多数曲を書かれている方なので、知ってる方もいるかと思いますが、Alright, so here's the new mechanic 譜面 that が this やばいです。 stage introduces, the ちょっと見ておいてください。Yoku blocks in a sense, or the ghostly cheese platforms. Basically, they alternate between solid and not solid. それに合わせて今出てますが、点滅するチーズイカというギミックが出てきます。危ない、危なかったですね。はい。ちょっとビビりましたが OK です。この点滅するチーズイカというギミックが、4拍ごとに黄色と、青色を交互に繰り返す床になってて、その4拍ごとに足場判定があったりなかったりします。Combos looking good. さっきまで足場だったところが Okay, that was pretty close. Almost fell off there, but ので、よく足場に叩き落とされて殺されたり、信頼して oh, and this, as you can see, this song has a lot of really slow moments. If you're paying attention to the beat at the ここも譜面がひどいです。 bottom of the screen, so it can definitely throw you off. ステージも難しいプラス譜面も難しいので、このカメリ But ア yeah, さん the game が speed なかなか許 is されない配置をしてますね。 mostly tied to the beat. So if the 二元工学に合ってない。 beats are really slow, then the game will kind of slow down 楽曲のなかなか最 to 初の方に出 accommodate てくるので、 for the 曲が beat. もう一周するともう一回出てきます。でここですね、初見で何のこっちゃっていうなった箇所ですが、 And just doing a few wall jumps here 上から to 敵も降ってくる not have to go なかなかめんどくさ through いとこで、 the left and the right side of the screen. なかなか敵が大量になってきてめんどくさいので頑張りましょう。で、一周したのでもう一回やらされます。で、ここですね、チーズ床の足場と後ろから敵が迫ってきます。ロスがなければ追いつかれませんが、追いつかれるとなかなかやばいロス量になるので、追いつか We れないよ might うに see a no miss stage here, はい、 assuming ここまで来 he れば doesn't あとは do 頑張れば another 終わりなので super jump 安心です。 attempt. I think, yeah, there's the exit. Okay, はい、OK です。 there's the S plus. フラッシュプロップガーグル、発音がちょっとわかりませんが、そういう曲です。で、この曲もカメリアさんの曲ですが、こちらのカメリアさんは許せるカメリアさんです。比較的ですが、というのも、まあ、さっきと比べて譜面は比較的素直で、ステージもさっきと比べるとマシです。That's a tricky one to maneuver. You have to fall, and then just as you're falling, you have to dash. Doing dashes while falling at the exact spot you want is a lot trickier than it sounds, because you can only dash when you successfully hit a beat, or well, it doesn't have to be like a successful, it can be like early or late, but you can't
be so far off that you totally miss the beat. ここですね。ここでレンガの足元をレンガを目印 And then there's 前 a に走る here's から a 壁 neat で skip 回復して位 to 置を調整すると、本来は not have 迂 to 回 go し through ないといけない that ところを直 that 線で slope 切る there. ことができます。で、同じくここも The 本 enemy 来は hit 迂回しないとい boxes けない in です this が、 game ジャンプ are で pretty 足を組み当てると generous. 上 They から don't 回り込めます。これの2つでもう大体30ターン分ぐら you い can は get away 取 with ったところで touching ジャンプなしで like the 20 very 秒ぐらいです bottoms かね。 or the sides 短 of 縮なる him, ので通常走行も練習し and ましょう。 you won't get hit at all. あのショットカット僕も練習はしたんですが、なかなか難しい、位置調整が難しくて、ちょっとしくじると青い炎に殺されるので、一発成功はうまいですね。来中さんがこれ失敗してるのはあんま見たことないですけど、危ない。水面ギリギリでしたが、 Nice save there. かわせました。でここから坂道の上から野球ボール誰かが高速球で投げてきます。 There's baseballs that will kill you if you touch them. That's not the last we're going to be seeing the baseballs either. 若干待機のカウント数、待機するターン数を減らしています。なのでね、カメリアさんはもっと許せない曲がこの後出てくるので、で、ここで特殊なジャンプ、本が2冊ある隙間からダッシュして、ギリギリ落ちる箱の側面に触れる距離をダッシュします。 Another super jump to skip a good amount of the stage. Then should be close to the exit. There it is. Then okay. いや Another S その例の許せない plus, 曲が and here's 許せ the ないですね。 another boss battle against Mad Heart. まあそれは後ほど。で、ここから3の5、3面 If you のボス notice, 戦 while they were playing this さっきまで previous 左 stages, 下で there's a 踊って little た heart 対決します。 that was like dancing まあ at the 対決 bottom す left. るというのは This is ストー the リーをぜひプレイしてね。 the heart that you fight. で、ハ in ート this 君ですが、 fight. さっきの They の basically have an ショットカット argument, ショットカッ and トは一切なくて、まあ、ショットカット and then this fight's the result that came out of と it. どめを刺せるようになってから早くとどめを刺すっていうのと死なないぐらいなので、 Yeah, this is mostly survival mode あるので、曲を until the heart gets tired. 実 Then は you この can 曲は1の2から actually hit it. という曲のフレーズが使われている曲になります。 So the first hit should be で coming この up. ピンク色のビームですね、回転するビームが出ると攻撃のチャンス。 There's the first hit. ハート君がなんかへたれるので、そこは殴れます。じゃあ、まあ何やってくるかのちょっとずつ触れると、今やってくる、血の池の予告を出してから攻撃判定を出す攻撃。リズムに合わせて進む血の玉。Just like the other bosses, this one is pretty predictable. The only thing that's not random is the で一番気をつけないといけないのは突撃する攻撃。これです。 sorry, this attack that's coming up. Yeah, that's a charge move that where the Mad Heart will go to Mad Rat's location. So you can manipulate where Mad Heart goes and just move out of the way. Although he will get faster as the fight goes on. But at this point he's already got the combo requirement, so even if he gets hit, it's not a big deal. He's pretty much gonna be guaranteed the S plus at this point. 第4段階まであるので、あと2回やります。で、段差段階は一番最初に、一番下の足場が全部血の池で染められていけなくなるので、一番上の段に行きます。で、おっと。Okay, got hit. So you can see there he's still alive because of the rewind feature. So yeah, like I said, no big deal. It's pretty much boss fights, if you know the song well and can hit the 100 combo, are almost guaranteed to be an S plus.
It's really just a combo that is the hard part, boss fights, and you already got it. Those spikes, those blood spikes, you can actually go in between them if you space it out correctly, but he's got the laser move, so. はい。で、ピンク色のビームが来たので、第3段階終わりです。で、先ほどからもう何回かやってますが、とどめを刺すと、Okay, so that's hit number 3. There should be one more left, and the fight will be over. 4回殴れば死にますので4回殴りましょう。で、第4段階ですが、第4段階も下に、血の池出されていけなくなるんですが、第4段階目は3段階目と違って、伸びる瞬間、なんか血の針みたいなのが伸びる瞬間、一番上の段まで攻撃判定が伸びているので、ボット突っ立ってると、なんか。Yeah, has anybody in chat played this game? Or are they just seeing it for the first time? If you like rhythm games at all, I definitely recommend this one. It may take some getting used to with the platforming mechanics, but the soundtrack is well worth it. 相棒なので。で、血の玉を4つ置いてきますが、一番上から行けば反対側に回れるので安全です。ちょっと危なかったですが、ジャンプしてかわします。で、もう1回突撃してきて、4回目の突撃はかなり殺意が高いです。予告が入ってから突撃してくるまで1拍しか猶予がないので、初見は死にます。RTA なので死にません。で、またしばらく血の池からの攻撃をしてきます。血の池攻撃はさっきまでなんか血の池があったとこに行けば死なないと覚えておけば避けやすいかなと思います。で、また血の玉を長いこと置いて遅延行為してきますが、うっかり一番下の段に置くのを忘れているので、一番下の段で踊っていれば避けれます。で、最後に突撃してきますが、これもうまいこと隙間が空いているので、そこに行けば安全ですね。で、これで最後です。最後のピンクビームはかなり長くて2周するまで続けます。ので当たらないように適宜ジャンプとかを組み合わせてかわしていきましょう。この辺ですかね。ジャンプが出なかったか。根元に当たってしまいましたね。Last hit should be coming up in a bit. リカバリーがちょっと難しいので1拍ではなく2拍戻してリカバリーです。There we go. Did dive couple more times, but like I said, it doesn't really matter. S plus is pretty much in the bag. ここから4の日、コールミージャックというステージです。ここからちょっと開幕いきなり左に行きます。で、外のステージになってますね。なんでやろうな。というのはストーリーを見てください。ここから外のステージがメインになってきます。で、さっきから出てますが、ここから新ギミックとして後ろから猫が。In this stage, you're trying to run away from a black cap, and there's wind mechanics now. で、もう一つ。追い風とか下からの風とか。The beginning part of this stage was the hardest part as far as avoiding the black cap goes, but we're past that. You should just be able to avoid it by hitting all your beats properly. So not only is there horizontal wind current, there's vertical wind current as well. That's going to be one of the main mechanics in this new area. で、このコールミージャックというBGM ですが、これもエイヒサさんの作曲なので、
実はチーズ名にちなんでます。これはちょっとマイナーなチーズから、コルビージャックチーズっていうチーズがあります。僕は食べたことないですね。機会があれば食べてみたいですが。コールミージャックとコルビージャックで韻を踏んでるのはなかなかおしゃれですよね。美味しいらしいです。そう、この曲、僕もなかなか、この4の1というステージが、ストーリー上でも結構大きな転機を迎えるステージで、それに合わせてこのかっこいい曲が来るので、僕もここは初見プレイ時から印象に残ってますね。Alright, got a 300 combo. ここで敵を渡って、 There shouldn't 着地した really ら be あとは any 前に進めば problems getting an S plus here. I think that was a no miss too. はい。では4の2ですね。 Pretty good Tales of the stage. Forest という曲になります。非常に Alright. 疾走感のある曲で、追い風が全体 Once 的に again, the late at the beginning. で開幕このステージ Then this is where the game starts to pick up as far as the intensity of the song goes. As you can see, there's now multiple red notes that appear consecutively. はい、イントロ終わりですね。いや、いい曲ですね。で、ここから This is one of my, I think this is my favorite song in this area. ここから追い風と水面ギミックと木の板。Yeah, it's a pretty fast-paced stage. Not only is the song fast, there's all this wind that you have to deal with, and all this platforming you gotta do, enemies to dodge. But it is also a relatively short stage as well. でこの4の2という And ステ the ージ、 water's gonna 曲の rise. 一周がそもそも長いっていうのもありますが、ステージ自体がかなり短くて、普通にプレイすると曲が一周終わる前にゴールしちゃうステージになります。ので全貌が聞きたい方は自分で買って、サウンドテストモードをやるか、入手困難ですがサントラを買ってください。 Then for those double flames, サビからの盛り上がり those enemies were they're like two flames side by side. You want to use a roll to cover more horizontal distance to avoid those. And then there's the baseball again. Yeah, the baseball shows up quite a bit. There's rocks in the baseball. ああいうアドリブうまいです。 Although they both do the same thing mechanically, they kill you and they roll. はい、OK です。じゃあ次3の3ですね。ここは僕がいつも走ってるオールステージノーマルでは最難関レベルなので嫌いですが、オールステージ S プラスハードでは Okay, now we have a much slower pace song than the last one. It is kind of easy to get はい、 tripped 4 up の3 though by the 全 pacing. 曲目出てますが、これもエイヒサさんの曲ですね。これもチーズの名前。シャウルスチーズで、白カビを使うチーズで、まあ同じレパートリーとして、同じジャンルのチーズとしてはカマンベールチーズがありますが、凝固剤が違うらしいとメモに書いてあります。でここでちょっと新しいバグを使います。床の模様を He's gonna set up a super jump here. As you can see, this area, most of the stages are pretty wide open. So there aren't that many opportunities to use a super jump to save time, but this is one of the few spots where you can do that, because there's if I remember correctly, there's quite a bit of vertical sections in this one. ので普通はスライダーできない場所でもスライダーで滑っていくことができ So ます just が do that and skip a whole bunch of the スライダーが解除 stage. できなくなって積むことが多々あるので使用するところには注意が必要 And you です still have to deal with the wind current that's でこ now のスライダ going ージ the ャンプバグで other すが direction 僕が遊んでたら from where 見 you つけま want し to た go. で特徴として普通の
壁キック Yeah, バグ this is バグ one of は those sections where you have to like 飛んでる間 time ボタン入 your 力するとバグが終わっちゃうので、 your できないん dashes ですが、 while you are スライダージャンプバグは dropping 飛んでる from 間もボタ midair. ンを入力できるので、 As long as you ジャンプス stick to ジャ the ンプ中 beat, you に should グ be レートの数を okay. 稼げるっていうのがあって、S プラスチャートではかなり利点が大きい And ことわ more ざでもあり wind ます。 currents, 僕 vertical が wind 普段走ってるオール currents. S プラスでは、オールステージノーマルでは若干その利点が活かせないので使いにくいですが、まあ発見者僕なので、僕が作ったということでもっと褒めてもええんやで。 Then he's gonna do some そういう面でこのバグは vertical drops and dash, 利点 and が then 大きいので just ちょっと rolling 使います。 to avoid バグ having の to 先 jump ほど登 over 場します。 those flames and get to the outer side of the platform because it is a bit はい、 slower that way. And yeah, はい、 using ありがと those うございます。 the roll maneuver and the ま mid-air あこういう風になんかバグ roll, っ you ぽい挙動 can が実は何 make 個 those かまだまだ cycles pretty easily, まだ見つ and かって this ない should バグ be があるん the じゃない end か of な the と思 stage. ってます。ので、ぜひ皆さんも買ってバグを探すかなり、通常プレイするなり、バグなし RTA を走るなりやりましょう。はい、次4の4 Another ですね。 fast-paced song. 4の4、ダンシングウィンドというステージになります。で、開幕ちょっと長めにレイトで走ります。このステージ、ジャスト数、ブレッド数に例によって余裕があるので、レイトで走って、若干の時間稼ぎをします。このステージもバイオリンかなのメインでかなり他の And you have to deal with this rising water as well. これもまたステージと合ってて気持ちいいんですよね。で、ここから、上下する水面と木の板っていうのは変わらずなんですけど、木の板以外にも普通の足場が、上下する水面エリアにも挟まってきてて、で、普通に踏めるいける足場かなと思ってたら水面が上がってきて即死するということがあります。今下にある足場とかそうでしたね。さっきまでは通れたんですけど水面が上がってきて踏めなくなることがあります。 Oh, see, that's what I was talking あ about. るあるのやつですね。 The change in the pacing can throw you off pretty easily. Like the song just suddenly 殺され like てしまうことがあります。 slows down to crawl, and then the next beat is so far off compared to the others. で、そ It's の easy to さっき miss ま a で安全 beat だ and った die ところ that が way. I think at this point he 急に did 安全じゃな have くなるん the ですよ。 100ここは珍 combo しく though, so この予告が分かりに there くいんですけど、 shouldn't be that much 浸水す extra る time spent trying to 水面 meet の your 上下によ S って浸 plus 水することがある requirements. 足場はオレンジじゃなくて緑っぽい色になってます。ここは足場オレンジですが、ここですね。こことか今浸水している場所は緑っぽくなっているので、そこは見分けられますね。のでここも全部浸水するので上がってくる前に抜けます。うまいですね。 And the goal line should be up ahead. There we go. はい、これで4の4終わりです。で、ここから4の5、アンダーグラウンドハグというステージで、下水道に戻ってきます。これもストーリーの流れによるものですね。はい、アンダーグラウンドハグ、高須和也さん作曲の曲で、大好きな曲の一つですね。Yeah, now we're back in the sewers. The only thing that's changed is now we have these baseballs dropping で、このステージ、下水道に戻ってき or ました trying to が、 drop 先ほど onto か your ら上 head. から野球ボールが降ってきてますが、ちょっともたつくと絶妙に殺される野球ボールがいっぱい降ってきます。誰が投げてるんですかね。ので、壁を気持ちよく壁ジャンプで登ってたかと思ったら上から野球ボールが降ってきて殺されたりするので、なかなか殺意が高いステージです。You can be crushed by those platforms if you make
if you try to get in at the wrong time. So definitely want to watch out for that. しかもこの野球ボールが降ってきた後にバグ技を使ってちょっと悪さするとボールを消せたりボールをもう一回降らせたりできるんですよね。でそういう意味でもちょっと遊べるステージかな。ここちょっと水面が上下するとこで、待たされますが、まあしゃあないので割り切って溜めて待ちます。ちょっと打ち外しましたが、死ななければ OK ですね。Dropped the combo, but I think he was already at 150, so it doesn't really matter that much. この傘型の敵がなんかよくバグって位置がおかしくなっていることがあるので、今回は正常でしたが、ちょっと不安要素ではあります。Then I think another super jump's coming up. で、今回はここでジャンプするんですけど、ジャンプすると着地地点がなかなか難儀な場所で、壁の中ですね。壁の中で見えないんですけど、前に進みます。基本壁の中に着地すると戻れないことが多いんですけど、Then the exit should be 特 pretty 定の登り方を close. すると高い壁を抜けられる箇所があるので、ギリギリ元の場所に戻れます。はい、戻ってこれました。It should be coming up. There it is. ちょっと不安なので拍稼いで、はい、OK ですね。S プラスです。Okay. で、次4の6、黒猫 Now, 戦です。 this is my 戦にな favorite ります  boss fight in the game. This is 水面 a が下から上が boss って fight き that て you can do そ very の上に浮かんでる木の板に乗って fast 上に if 進んで you いくという know all the 戦に tricks. なる So んですが、待ちきれない gonna の do で a 壁を series 蹴っ of て上に wall jumps, chaining a bunch of wall jumps to get past で the 道中 first 黒猫が supposedly 後ろから auto ちょっ scroller. と You would have to wait for a rising で platform 猫 over the water から if you 猫の攻撃か didn't ら do 逃げなが those ら wall 上に逃げていく jumps. っていうステージになります。で So 上まで行くと from here, it's just a 上が bunch 聞 of こえるのでそこでゴールする platforming, よろしくお願いします。 and those platforms, as you can see, they will fall で if 今 you 回は S プ stand ラ on スを取る top 必要 them があるの after で、 a while. 普通にボス戦を攻略していくんですが、他の S プラス取る必要がないレギュレーションとかだと、It's just このステー avoiding ジ the 一番上 black まで行け cat ば and trying to 猫が reach 勝手に出てきて to 攻 the 撃させてくれるので、 end. バグでぶっ So 飛んでいって50秒ぐ there, らいかな。 here's another, 積 the み上げて other いくステージでもあります。 rising water section. There is going to be a super jump setup in a bit でここから once しばらく there's a 木の板と水面が上 platform がっていくんです that が、 comes ここは up. さすがに横幅が広くて上がれないので、 I think at this point the combo is just being 猫の built 攻 up 撃に付き合ってあげましょう。 to meet the requirements. Already got the combo requirement, just need the great amount met. Okay, should be setting up a super jump once ぶっ飛ばされちゃうのでサビまで行かない。 the amount of greats 貴 is 重な聞 met. ける機会なので聞いておきましょう。はい、で、ここから、縦穴の幅が若干狭くなります。 If we weren't trying to get S plus here, this stage can be done very, very quickly. 特殊な操作をすると、このような広い足場でも、だんだん登っていくこと Okay, が I できま guess す。 he's not doing the super ダッ jump. シュ、ジャンプ、二段ジャンプ Just して gonna do a bunch of wall jumps 二段 to ジャンプ、ため、ダッシ get ュ to の the 繰り返し top. ですね。わかりにくいです。 I guess it 右 works から左に行くときと okay 左 that から way 右に行くと because きで操作 he を is trying to 変えます。で hit これで the 上まで来たの appropriate で、あ amount と of は普通に greats. 壁キックで登っていくと、後ろから顔を出してくれるの Okay, で、 that それ should を出して be エンドです。 good. that was はい、 neat. 4の5終わりですね。5の1、So 猫に now 手を that か we've けるというステージに beaten な the ります。 black あ cat, んまり噛めません。 it does come back in the next stage, but as an ally this この5の time. 1からは、昔配信禁止区間があったっていうのをちょっと話したんですけど、昔はこの5面から先が長いこと。Oh yeah, the main mechanic that's introduced here is the black cat's now your ally, and you can use its arm as a platform. That's really the only thing that's different here. 後ろから
猫が、手とか首を伸ばして足場を作ってくれますが、猫の頭とか手がボコボコしてて不安定なのであんまり頼らない方がいいです。チャートによっては完全に借りずに逆に猫の首の付け根とか猫の手首の根元とか死んじゃいま with したが、 that, これは gotta be careful with that ground pound. And especially if you're trying to use it to like home in on an enemy, which is what I believe he was trying to do there. いけそうですね。ジャンプできそうです。敵を倒すときに Gonna do another super jump. I think he still has to meet the 100 combo 倒す敵の周りに because ター of ゲット the リングが出 death. るんですけど、オレンジ色のリングが出てるときはジャンプ、青いリングが出てるときは急降下で倒す。 Hopefully they ただこの急降下 end で up 倒す meeting it along the way. 敵との位置関係で出たり出なかったりするので、入力する直前まではとどめさせ、青いリングが出てたのに青いリングが入力する直前で消えちゃって普通の急降下になって水に落ちるっていうことがあります。それがさっきのやつですね。ので、敵を倒すときはできるだけ急降下じゃなくてジャンプで倒したいですが、まあそうもいかないので急降下撃破もたまにやります。Alright, there's the 100 combo. So that's the S plus should be in the bag at this point. 猫の首の話。今回猫の手を借りてっていうステージ名なんですけど、今回は比較的まっとうに猫の手借りてますね。チャートによっては猫の首の付け根とか猫の手首とかでジャンプバグを発動させて飛んでいくので、今回は借りてる方です。Then this should be the end. 5-2カッテージハウスですね。Alright, now a change of scenery. Now we're out in the outside. We're outside again. ここもエヒサさんの曲でカッテージハウスということでカッテージチーズ。結構これはそのまんまですね。As you can see, the game isn't holding back now. There's a lot more consecutive red notes メインの曲でした。 to hit. 忘れてました。すいません。で、5-2ですね。下の譜面見てもらうと分かるかもしれませんが、この曲は赤いノーツ、2回入力しないと入力にならないノーツですね。がめちゃめちゃ多くて、譜面の半分以上が赤いノーツかな。ので、赤いノーツは2回入力するんですけど、1回目と2回目で両方ともグレートが出ると2回分グレートにカウントされるので、S プラスの条件であるグレートの回数っていうのが非常に達成しやすいです。ので、Yeah, these stages do have a lot of verticality to them, so I'm gonna do another super jump here. I'm sure we'll be seeing a lot of these in the next few stages. パー4かな。通常走行部分も長いので結構長い400ヤードぐらいじゃないですかね。で、落ちる足場の上に着地するのでうまいこと進んで、この足場からもう一回飛びますが、曲の給付が挟まったのでちょっと待って、曲をちょっと過ぎさせてから飛びます。背景が綺麗ですね。ここからストーリー上の時系列的には夜に入っていきます。ジャンプすると強制的に曲のステージの背景が全部見える状態になるんですが、それのせいで某ステージではステージ背景にギミックがあるのですが、these enemies, those enemies that on the left, they will like home in on you, and I think they move every beat. Another baseball. This time they roll at you rather than away from you.
見たことないバグが Ooh, 発 that 動した。 was a bit scary there. 急に Went the wrong way スライダ while ーが逆走し sliding 始 on め that ました。 pipe, このスライダ so ー you had to 通常 do a プレイでは rewind な to かな fix か見ない that. と思うんですけど、 I 実は hope このスライダーで I 滑る didn't 向きってい catch うの if が he hit 足 the 元の 100スターが combo yet, どういう向 but きに hopefully 傾 he いてるか did, に so 決まって we て、 don't スライダージャンプバグで普通はスライ have ダー to で滑れ waste ない time とこに trying to build it スライ up ダーで towards 突っ the 込んで end. いくと、上り坂になってるとこにスライダーで突っ込むと逆走します。多分それと同じことが起きたんじゃないかな。角でスライダー判 This should be 角 the でスライダー end. 判定に触れてしまって、上り坂やから左向きやなってマッタラット君が変な判断をして左に行ったんだと思います。もちろん左に行くと死にます。101 was the combo. Good. 多分使い道ないですね。はい。で、5の3、Kind of Hope というステージです。曲がいいです。このステージは実は、5の2と全くステージ構造上は同じ構造になってます。ので、さっきと同じ構造で若干追い風が吹いてたり敵の配置が違うっていうの以外は、物理的な場所は全部同じ構造になってます。なんでやろうな。なんでか気になる人はぜひ買ってストーリーモードをプレイしてください。Stage is doesn't really introduce anything new. It's just a very windy stage, and as a result, it's one of the shorter stages in this area. 危なかったですが、2段ジャンプでうまくフォローしてます。I think it is it's like the previous stage, but only this time there's wind in it. B メロの譜面が若干難しいのと、ステージ的にも難しいので集中しましょう。はい、OK ですね。で、ここからサビに入りますが、サビから追い風地帯と重なって非常にスピーディーです。敵もいやらしい配置になっているので集中しましょう。はい、これで大体安心です。坂の中に敵が設置されてますが、ここは実は下をくぐりつけることができます。最後、鬼火くんが実は飛ばないといけないやつが1匹混ざってるので、初見は突っ込んで死ぬかな。はい、次は5の4ですね。This is one of those songs that starts off slow, but then it 5の4、ヌ picks ー up シャテルと読みます。右上です。 after a こ while. れもエイヒサさんの曲で、これはママヌーシャテルっていう名前のチーズがあります。ここでちょっと余裕のある方はヌーシャテルで Google 検索、画像検索ですね、してみてください。いろんな形があるチーズなんですけど、日本では、一般的にハート型の形が一般的みたいで、まあ、ハートといえば左下にも映ってますが、なかなかおしゃれな、このゲームにぴったりなチーズですね。でこのステージですが、一番遅いわけではないですが、曲がかなり遅くて、BPM が106とかかな。で、例によって打ち外すともったいないので、集中しましょう。で、ショートカットもいっぱいあります。ジャンプ以外のショートカットですね。
ここ、敵がゴンドラに乗って道を塞ぎますが、最速なら止まらずに進めるので、下手にちきらずにそのまま進みましょう。いやー、サビがいい曲ですね。ここからちょっと集中ですね。足場が少なくなってるんですが、敵との距離が微妙に遠くて、普通に漫然と入力してると届かないがちなので、グレートの中でもちょっと遅めに出します。わかりますかね？若干遅く出してます。で、ここを悪夢と追いかけっこするんですけど、なぜかマットラット君だけが使えるショートカットがあるので、ショートカット使っていきます。で、ここ登りますが、ポリンキー君が若干左に曲がってるのがわかるかな。それを予告で上から鉄骨が降ってくるので、かわしま Another す。 super jump coming up. I think he's already got the combo though, so just こういう風に don't 実は think 初見 he'll 殺 have しで to も何 build か所 up かは anything 初見殺しがあるよっていう予告が、when he's at the です end. ね。夢のかけらで予告があるところがたまにあるので、それ参考にしていきたいんですけど、初見だと何のこっちゃって感じで死にます。悲しいですね。で、ここは上から鉄骨が大量に降ってくるんですけど、どういうことになってるんですかね。これ、この下、大惨事になってそうで、毎回心配になります。It should be the end. はい。で、5の4も終わりですね。で、5の5、スプリンティングナイトという曲になります。で、このステージは譜面が結構癖が強くて、この曲にしかないフレーズが結構多いです。ので、難しいとこは飛んじゃいましょうね。とはいえ、曲の序盤なので、一周するときは普通に走るので。Those red wheel-like enemies, they're just like the blue ones, except they この曲は譜面 continuously try to 普通の四分音符、八分音符、 home in on you. They continuously move rather than like having to move to the beat. ですね。ので、曲をちゃんと覚えてないと、入力が勝手にミスとかに負けたりするので、集中して譜面とステージ両方を見ろっていうのはなかなか難しいですが、やるしかないのでやりましょう。They're not really a huge threat if you keep hitting your beats though. ここからサビかなりリズムが難しい I で think す after が、 this 曲がかなりいいので stage, 何回 we か聴い should て be ると coming up 勝手に to 指 the が動いてくる next っていうのもあ boss. ります。はい、ここで一周ですね。さっきはジャンプで飛ばしたところ、イントロがもう一回来ます。まあ、2周目はイントロがループ分でちょっと短くなっているので、さっきよりは簡単ですね。ここ、後ろから野球ボールが転がってきているので、急いで抜ければ画面に映すことなく先に進めます。通常プレイだと多分
ちょっとタイ And プ this should be the end. And 若干不安なのでコンボを稼ぎます。OK ですね。 okay, yeah, just spend a little time trying to make sure they got the great 余裕あります。 requirement. Okay, okay, there's one more, and then the boss is coming い up. きなりステージがチーズまみれになってますね。なんででしょう。で、5の6ではこの今映ってる青い炎の敵ですねが結構メインで登場してくるんですが、こいつがちょっとその時々のグレートをどれだけ遅く入力したかとかのフレーム単位のズレで微妙にいる位置が変わってたりするので、うまくアドリブでかわしていかないといけないです。There might be a super jump coming up, because I remember from this stage there's a few sections where you have to wait ここから around a ですね bit 後ろから敵が追いかけてきます。 because there's some ギリギリまで enemies 引き that つけてからジャンプ。 are like 折り返してくるので折り返しもそれに合わせてジャンプします。 in an upcoming section where they're like ここからですね、青い敵がいっぱいいるんですが、こいつらの配 Oh, 置 you- が不安定です。 yeah, there's kind of like sandwich between each other. で、ここからあ敵 this が is いっ the ぱ one いい I'm るんです talking が、普通に付き合うと時間がかかるので、上から久しぶりのアスカ文化アタックですね。 Yeah, so this part is pretty slow, so gonna do a ちょっ super と jump 危なかった to ですね。上から抜けて skip all that. で、残念なお知らせですが、アスカ文化アタックを使うのは今の箇所が最後です。残念ですね。実は最近6の7でもアスカ文化アタックを使うと早いんじゃないかという問題提起がされてますが、6の7最後にプレイするステージで不安定なアスカ文化アタックを使うのは嫌だなぁという方向で2人の意見が一致しています。ここもいっぱい青い敵がいますが、その配置が例によって時々でずれてることがあるので、ちゃんと位置を確認してかわしていきましょう。Be a lot of sections like that in the next world. Just a whole bunch of empty 普通よりちょっと広い建物なんですけど、普通より広い建物 there's は a just a 壁 big ジャンプして pit where you have to 登る like 今みたいにダッシュをかけて bounce off 登った enemies. 方が早く登れるので、うまいことを入力すると But yeah, 2ターンを here's 楽 our しくなります boss, Phantom Moon. All right, so it's kind of like で5の the 7 Mad ファントム Heart ムーン fight 戦ですね。5面の where you ボスで just す。 have to dodge ここは the ミモロ attacks クという until the boss becomes 敵が vulnerable. で Then こ you れ hit が it, チー I ズの think, 曲ですね。 3 or 4インジ times, and you は win. ダニの Now, 力で自己 this 攻 one 撃する isn't チーズ as ですね。 scripted as なか some な of か the ゲテモノ previous 感あり boss ますが、 fights. この It does 体 have 力 a がないんです set よね。 pattern or a set cycle in which it does its attacks, but its movement is a bit random. And も as う you can ドリ see, ブル the を発動 boss させられる itself なら is 何でもいい pretty んじゃない big, かとい so う、そんなパワーを感じるチーズです。 getting hit does have is very likely to happen if you're not careful. やってくる So こ it とは summons 実は these 2種類しかなくて、 invincible めちゃ mini 単純なボス moons なんです that が、それをうまく組み合わせてきて、また just go 落としていきます。 from left to right で、やってくる and 行動っ right ていう to のは、ま left, ず一 and つ then 目 they が、 disappear つ after ま a り while. これ、紫の予告を出してか And ら、 then 数ターン後にこういう it also does its で、 an このこういう attack 判定は where しばら it く続くっていうものですね。 summons で、 these まあ、予告を見てから当たらないところに移動する。 these これを繰り返 meteors せば that これ単体なら簡単に appear right where you're at. So if you just keep moving, you'll dodge で、 all of もう them. 一つが今やってるこれですね。小さい
雑魚敵 But を召 yeah, 喚 those して、 are its そ two いつと main マップ上動く attacks, and then sometimes it 攻撃 can になります。 do them both 結構縦横無尽に隙 while 間な the く動いてくるので、こいつにぶつかる other one と is 死ぬ active, の as と、 you saw 予 right 告 there. 攻撃と合わさると、なかなかアンチが狭くなって、単純なんですが難しいです。 And then it should be coming vulnerable これは in a めちゃめ bit. ちゃいい。 Gotta この wait for 7 that 2音 shield がめちゃめちゃ好きな to 曲で、 dissipate, サ then ビ you が can いいです。 finally hit it. ここです。 So you just rinse and repeat that, I think, 3 more times, and you'll win the fight. So it's already got the 100 combo, so that's not an 2 段 issue. 階目ですね。さっきみたいに、The 強い攻撃をさばくと、 great ちょっと counter should ひび be 割れみたい easily になっ met て、 because this is a 中 fairly 身が露出する lengthy こう攻撃します。 fight. で、 There's 2段 not 階目 really はちょっ any と攻撃 way の to 密度がすご speed い it up 厳しいの other で、パ than ターンを完全に組んでやってい hitting ます。 it as こういうふう early に as ボスの下 possible when 側 it を becomes 通って vulnerable. 攻撃を置いていくと、ちょうど前にいる敵が上に上がっていってくれるので、そこの隙間を使って登っていきます。で、最初の一波を終わると、 Okay, ボスが so 下に these いて mini 中 moons 央に now 使えるように move なり、 up and 今度は down. 中央で、横 So 攻 if you 撃を just 置いて stay い on って top of it, やり過ごし then ます。 it's not a problem to dodge them. 中央は結構広いので、割と適当やってもよく出ますね。で、これで第2段階が終わりになります。で、このボス、なんかたまに機嫌が悪いのか、変なとこに行っちゃって、地面の中に潜ってとどめが刺せなくなったりというバグが起きることがあるので、祈りますが、今回は大丈夫そうですね。この3段階目で特に起きやすくて、この3段階目の時に、すでに今は上の方にいますが、地面にめり込むぐらい下にいる時があります。この時は、頑張りましょう。At this point, he's already way past the requirements for the counter and combo, so just gotta finish this stage, and the S plus is pretty much guaranteed. And as you can see, there's a lot more mini moons being summoned as the fight goes ハーフ on. 面だと裏拍打ちになるのもいいとこですよね。サビの後半部分ですが。 So it starts at the bottom and then just keeps moving 画 up 面、こ when れ he で does 第 that 3段階目が悪いですね。 meteor attack. Okay, that's a relatively ちょ short っと pace in between 話すこと hits が there. なくなってきた So ので、 one more hit and the fight should be 最初に done. ちょっと触れた最新バージョン 1.02 ではバグが修正されてるみたいな話をしたと思うんですけど、その最新バージョンですね。についてちょこっとだけ触れると、1.02 ですね。では、バグが治ってます。で、新曲が5曲 ?6 曲だっけ増えてます。チェック。7曲増えてるようです。で、またイージーモードっていう、左上にタイムリミットあると思うんですけど、それが撤廃されたモードとか、スコアアタックの要素として、ステージクリア後にスコアが評価される、モードが増えてたりします。特に新曲は豪華で、同じくカメリアさんとか、大水岩崎さんとか、すでにアップデート前からいる、コンポーザーの方に加えて、トップハムハット教さんですね。の、このゲームの表題曲であるマットラットハートに合わせてラップをしたマットラットハーテッドラップだっけとか、いろいろ入ってます。しかも無料アップデートなんでね、ぜひアップデートしてください。アップデートするとバグは残念ながらできなくなります。 Since the last bit of mini moons are cover up most of the screen, just gonna stay in the corner and then go in a circle to dodge the meteor アッ attack. プデート巻き戻しですね。 And then 巻き戻しは after DLC 版だと a few rounds of this, the boss should finally open up for the last hit. だと再ダウンロードかなが必要なので時間かかり And ます here's が、 the ディスク final 版なら hit. 一回データ消してディスクを入れ直せば Alright, バージョン巻き戻せるので、 that should be an そういう意味で easy バグ S ナビを plus 走りたい人は 715. That's really ディスク版 impressive. がおすすめです。帰ってると終わりましたね。 I don't think I've ever gotten a
1000 beat combo in this game. So seeing anything above like you know 500 is that's really impressive. 考えると意味深なタイトルですね。Okay, now we're at the final stretch. でこの6の1のリバースという曲ですが、普通の曲のスピードで進むところもあるんですが、曲が半分のスピードになる自体が結構長くて、今の2回に1回しか打たない速度になるってことですね。ゲームの進行スピードが遅くなるので、状況確認がしやすくなるという意味ではいいんですけど、ちょうどその曲が遅くなるところとステージの難しいところが重なるので注意。で、ここもちょっと特殊な登り方をすると上から鉄骨が降ってくるんですけど、それが降ってくる前に下に潜り込むことができます。およそ10ターンぐらいのカットですかね。Yeah, it's not that much different from the stage that you haven't already seen other than the layout. But everything in the stage is something that you've already seen before in previous stages. There are going to be some more different layouts coming up in a bit, but I think for the most part we've seen all the different mechanics that the game has to offer. As you can see here, this song is slowing down a bit, so everything is slowing down as a result. It does seem it does take some getting used to when you play the game for the first time, but it's overall I think they did a good job, but they did a good job implementing the mechanics of this game. Alright, so doing a super jump while sliding. スライダージャンプバグは着地するとスライダーが続いたままになるので積むことがあるっていうのがちょこちょこ言ってますが、じゃあどうやって解除するのかというと、スライダーには、スライダーが終わるフラグがある場所があって、普通にスライダーの終点とか、あとは、着地先にスライダーがあるとかですね。その場合は、スライダーをスムーズに解除できるので、ちょっと、スライダーが終わらなくなって積むということがなくなります。And then we're back to the first setting, or the very first area. Or the setting of the very first area, rather. And then Mad Brat Hard is the game's main theme. It's also the title theme. So it is a bit of an odd choice to put this one so late in the game, but it will kind of make sense when you play through the game's story. And now, as you can see, there's a lot of those big pits with nothing but enemies to bounce off of. It's gonna be a thing in the later stages, in the upcoming stages. 分かりにくいんですが、この飛んだ箇所から先ですねがしばらくかなりジグザグに行ったり来たりしながら進む箇所になってて、そこを全部上から飛んで飛ばすので短い8拍のジャンプですが、合計140ターン分ぐらい時間にして1分強はカットしているのかなになるので、実はわずかなジャンプでめちゃめちゃ得をしている箇所です。のでこの分ちょっと省略しすぎているので、後で拍稼ぎが必要になるかもしれませんが、それでもかなりショートカットできるので採用していきます。
で、ここ、1回目のジャンプから2回目のジャンプの間に100コンボを稼いでおかないと、2回目のジャンプができないので集中しましょう。今98、100ですね。これでジャンプは稼げたので、2回目のジャンプもできると思います。ちょっとリハーサルの時は100コンボ稼げなかったので心配でしたが、いけましたね。そう、さっき触れたトップハムハット教師のマットラットデッドラップはこの曲に合わせたラップになります。なかなか歌詞とストーリーが合わさってていいので、ストーリープレイ後にぜひチェケラ。で、ここで飛びます。ここでレイトを出して、ポーズは3回。Okay, setting up another super jump. 飛べるかな。はい、OK ですね。そう、トップハムハット教師が曲提供してるっていう話しましたが、このマットラットレッドにもともと曲提供されてるダイス岩崎さんとトップハムハット教師はタッグを組んでフェイクタイプという楽曲を出し、音楽グループかな、合ってるかな、ちょっと心配だな。Alright. After this stage, we'll be seeing a complete shift in the こちらも聞いてみるのもいいかもしれないです。 background and tone of the ここミニムーンというステージで game. 諸事情を省きますが月を見に行こうという流れになります。のでビルを So enjoy this construction site 登るので上に行くのがメインになります。 backdrop while you can, because this will be the last time we'll be seeing it. So another vertical stage, or lots of vertical components in this stage. So as usual, we're just going to use super jumps here. ちょっとしばらく進むとゴールがあります。 And as you can see, we're already right at the goal, but we need to build up that combo for the S plus requirements. カウントが足りてないので、例によってしばらくカウントを稼ぎます。 Yeah, it's actually a pretty short stage if you use that super jump glitch, but it does mean we'll be sitting here for a bit trying to build up the grades and the combo. で、走ります。 So the time requirement for S plus is not an issue. 別の場所で飛んでしかも Alright, so there's the 100 combo. Just gotta 本当に最速で来ようと思うと最初にあったスライダーですね。そこからスライ maybe ダー like ジャンプを 200 more grades, and the S plus will be in the bag. このステージは頑張ればボタンを1回しか入力しないでゴールできます。そのスライダージャンプの時のジャンプですね。 I forget what the grade counter is for this stage, but they're not all the same for every stage. For the S, for the combo counter though, it is always, you always have to get at least 100 combo for the S plus. I think the grade requirement does vary because some stages are longer than others, and obviously the time requirement does vary as well for that same reason. Okay, getting close to the required combo, and there we go. Alright, so now we're gonna see a completely different background here. はい、で6の4ネオオポチュニストっていうステージで、6の4で急に背景が And 変わって the background has become a bit more sinister, and the music takes that shift as well. で、6の4 Match the setting. ここは実はどのレギュレーションバグありバグ I don't think there's too much room for super jumps here, but we'll see what というのも多分この辺りで日本一ソフトウェアのマップ制作担当さんの方でジャンプバグの存在に気づいた方が those red っていうぐらい things on the ground, they're spikes. They obviously kill you if you touch them. 下にトゲが置かれてたりで完璧に対策されてますので普通に速く飛べる箇所は一切なくて Yeah, you don't want to touch that red stuff at all. それをちょっと強化しているのがここで登場する新ギミックトゲ赤黒いトゲですね
がちょこちょこさっきからもあるんですけど、まあ触れたら死ぬっていう単純なギミックなんですけど、これが lost the combo, but they were already at 150問題かというと、普通の before 水 it 面 broke, so that's とか not だと、big 飛ぶ deal. 時に発生する無敵時間で、すり抜けられるんですけど、トゲは即時判定と足場判定が同時にくっついているので、飛ぼうとするとトゲの上に着地しちゃって死ぬっていう問題があって、飛ぼうとすると死にます。ただ対策されているのがこの6の4だけだったので、マップ制作担当が複数にいる説、実は気づいたけど対策はここしか間に合わなかった説なのが僕の中でささやかれています。まあとはいえ壊そうと思えば壊せるもんで早くはならないんですけど、アスカ文化アタックバグともろもろのバグを無理やり組み合わせると飛ぶこと自体はできます。ただそんな早 Okay, くならな getting いの very で close 全 to 部 the end. 普通の通常走行で走り Should ま be す。 coming up. はい、6の4終わりですね。432ジャスト出てましたが、ここは300でいいので、132個も余ってるんですが、短縮できるならここで新しいバグを見つけて。This song and the next one are one of the hardest to get S plus on. This song starts out slow, but it picks up in pace very quickly, so it's easy to get thrown off by it. And as you can see, there's a lot of red notes in quick succession, and the window to hit them is pretty small compared to the other red notes from the previous areas. Yeah, you better know this song quite well if you want to S plus it, or you could cheese it with the boss rats, I suppose. But it looks much better if you do it the normal way. For sure. 集中していきましょう。Guess I should mention the targeting. Okay, setting up for a super jump here, I believe. For the targeting of the enemies, you can't actually control how you home in on enemies. It really depends on how close you are to the enemy, and the lock on for the homing attack will automatically do that to the nearest enemy. この後曲が遅くなるので、それまでに次のジャンプ地点、ここに行きたいです。はい、うまいですね。曲が速いので、レイトを出すのも難しいんですが、一発でレイトを出すことができました。Alright, couple super jumps there. Should skip a good amount of the stage. Let's see where he ends up. このステージの BGM、エメンタルカタレプシーですかね。ここもエヒサさんの楽曲なので、これもチーズ関係です。で、これはエメンタールチーズっていうチーズですね。結構そのまんまですが、これはやばい。これは死にそうなミスの仕方でしたね。ちょっとわかりにくいです。That was a botch jump there. はい、OK です。戻れました。とわかりにくいんですが、壁キックをする権利を無駄に消費してしまったので、元に戻れず死んじゃうっていう死に方ですね。曲が速いので、普段はしない、そういうミスもしたい感じです。はい、で話を戻すとエメンタールチーズですね。エメンタールチーズは、いわゆるチーズと言われて想像する三角形の穴開き黄色いチーズですね。プレーンなやつ。あれは食べたことある人多いんじゃないかな。Okay, the S plus for combo has been met. But the pace it's been playing, I don't think there will be a problem meeting the great requirement for S plus, so you just gotta get to the end, which is coming up pretty soon. And the S plus should be acquired. And there we go. Okay, this is, in my opinion, the hardest song in the game. It is very, very fast. As you can see, there's all these beats.
come so quickly, and then で、ハートレス B of course it'll throw the カメリア red さんの notes in 曲 at some 久しぶりです point. が、これもまあまあ許されないやつです。序 Oh, 盤 it's が山 already 場で、 broken the combos. You フ can ァーストジャ see ンプ this ま song でめ is ちゃ not めちゃ easy. 難しい譜面が降ってきます。しかも序 Yep, 盤なん very て fast. 一周 All した後 these もう一回 red やります。 notes. このゲームの中でもトップクラスに And 難しい then 譜面ですね。 on top of that, you have all this platforming you gotta do. So many vertical sections in this one. But how fast the これは song OK plays, そう though, です it ね。このファーストジャンプまでに is easy to wrap up the めちゃ beats. めちゃ難しい And 譜面 again, が do 降 a ってくるの super で、 jump here. Hasn't hit the 100 combo yet. So でこの後 hopefully セ you'll カンド pick ジャン up プの箇所ま that で up に along the セカンド way. ジャンプ、セカンドショット、ゴルフなのでショットかな。までに100コンボ Yeah, 作らないといけない this です。 stage and song さっきよりは is マシですが、ギミックには definitely the ギミック hardest は one to さ S すがに高いので、 plus for me on 100 hard. コンボ稼げるようにお願いします。左上に I have to resort to building up my combo at the beginning and then making a go for it when I get the 100 combo to be able to reliably get that S plus. But but top runners can do it, no problems. You can see it's already got 130 combo, so doing pretty good. Doing amazing actually. Yeah, anybody who can get 100 plus combo on this stage on hard definitely gets my respect without having to like stop. ので、ターン、タタターン、タターン、ここでダッシュですね。はい。で、さりなく2周目の難しいところをクリアしてますね。コンボも完璧につないでます。すごいです。ここですね。タンタタタンタタンを。Setting up another super jump. 曲が速すぎて追いつきませんでしたが、一発で成功させてます。偉いですね。1回ぐらいミスって解説できるかなと思ったら一発で成功させてきました。It should be the end. これはS プラス取り逃しがなければほぼノーミスでここまで来てるのでめちゃめちゃいいタイムが出たと思うんですが、ちょっと。Yep, there we go. No problem for the runner here. Now we are at the final boss, the Parasite. で、6の7、マットラット大カメリアさんの曲ですね。ラスボスはもうネタバレとは何だろう。Oh, this is just like the previous boss. It'll do a bunch of attacks and then it'll eventually become vulnerable. You hit it, but then when you hit it, it goes into a second phase. The stage will have a bunch of vertical platforms that'll spawn, and then you have to climb your way up to hit the boss a second time. 途中でしょっちゅう BPM 変更が行われて150と 200BPM200 の間を行ったり来たりしますので急に BPM が超加速されて、それに合わせてゲームスピードも加速されるので Okay, so after it does this half drop attack a few times, it'll become vulnerable. So when the hat is red, that's when it becomes vulnerable. So you have to hit the boss twice, and then it'll go into its next phase with a vertical section. しかも通常プレイ時はストーリーなので難易度ノーマルですから。 And also you gotta watch out for the shockwaves when it does the hat drop. Alright, so the second hit's coming up. There should be the vertical platforms coming soon. この後に攻撃ができて、それを繰り返すとこの上昇パートっていうものにラスボス戦は切り替わります。Yeah, this vertical section is one of the hardest parts of this boss fight. And if you try to do it normally, you're probably gonna mess up quite a bit, and the time requirement for this boss is also kind of tight as well. いや、申し訳ない。つい口が滑りました。
Like, で、ここから第2 you've got like で、これで十字 700 の beats 攻撃 right 判 now. 定を It may するん seem です like a が lot, but さっき this と boss 同 fight じよ is うに見える really, んですが really 実は long. これ So はwe're 二段ジ gonna ャンプする probably と end 当 this たる fight 鉄 in の like コードになっていて the 実は二段ジャンプ禁止っていう low 縛りがここ 200s から or 入ります。 even high 100s, which is still enough for an S, but it just is a testament to how long this fight is. で、この帽子に入って、攻撃して地面に衝撃が走るっていう攻撃。これを3回連続でやると3回目は帽子 Not が only that, 自動 the になっていて song その also 後は攻撃できるチャンス slows の down and 状況になってい speeds ま up す。 quite a bit, so you have to get used to the tempo as well. で、この十字もちゃっかり2段ジャンプすると死ぬコードに配置されているので2段ジャンプ禁止です。Okay, for those orbs, you just で、この青い jump 玉 over を them. 出す攻撃、ちょっとこれは、普通にやってくる攻撃でジャンプすれば避けられるので特筆するところはありませんが、この後第3段階目でかなりこのボスの代名詞ともいえる攻撃で使ってくるのでそこは注目ですね。で、第2段階目、この帽子で攻撃できる攻撃は2回やる Yeah, と that's 上 the 昇パー second トに hit. 入ります。で、上 So 昇パートは going to 3 the 回やる vertical ので face. 計6回ですね。攻撃すれば終わりという形になります。で、この上昇パートも実は単に登るだけじゃなくて、実はちょこちょこショートカットがあって、ここは例えば左から行くんじゃなくて、右から2段ジャンプで実は乗れるとか。あーっと、ちょっと行き過ぎましたね。 Oh, got hit there, 2 but 拍戻して、 the combo requirements has already long been met, so it's not a big deal. こういう風に上昇パートでも結構いやらしいところに攻撃判定が置いてあるので、焦ると死ぬので基本待つ。 Just gonna do this one more time and we'll be done with the boss. As you can see, it was at like 700 beats in the previous phase, and now it's at 400. Yeah, this is definitely not a 難しいです。 short fight. ちょうど上昇パートで操作が多くなるところに難しい譜面が来るので死にますね。 Interesting thing, the center below that one. I usually stay in the 1 center 回 for 目の that. 攻撃チャンスの攻撃が来ましたね。ここは BPM200 から So there's our first hit. Gotta do one more で、 hit on the red hat これが face. このボスの代名詞とも言える攻撃で、十字で2段ジャンプ禁止、全部に敷き詰めることによって左右移動禁止。 Then you just gotta 青い jump 玉が over 6回連続で these. きます。で、BPM がここも200と150を行ったり来たりします。 You do have to use the ground pound to BPM 変更ありで弾を get on the ground fast enough. So you have to alternate between jumping and doing the ground pound to dodge those energy ちょっと難 balls. しそうな話をしましたが、実は、ためジャンプ、ため急降下っていう操作をクリアすると、繰り返すと実は Alright, so there's the second hit. So one more vertical face. And that should be Mad Rat Dead. All S plus hard. 上に上がるのは他と一緒ですが、最後は And もう一回続 this きます。 one has a 上に上がって another like 敵をつないで vertical climb, a new これ vertical ボスに climb とどめを section 刺せ where ば you gotta 最後になり bounce ま off す。 these enemies. あっと、ちょっと Okay, 焦りま got した hit ね。 there, but 無理そう that なの should で be fine. The 4 S 拍出し plus ましょ should う。2、 be 3、 pretty much in the bag と here. どめを刺し And て、リ it's ザルトが表示 time, されたらタイマーストップ or です。 rather, time should be coming は up. い、 Yeah, タイマーストップです。 time's 1時間 when 5 the 分24秒。 final results screen is shown with the S plus. のにこのタイムはかなりいいタイムだと思い Alright, ます so that's Mad Rat Dead. GG です。 All お疲 stages れ S 様で plus す。 hard じゃあ僕は difficulty. 一旦ここで抜けて、ライチュウさんに話を渡します。 Pretty good run. Sub 2 hours in a marathon is amazing, タイム honestly. 今画面開いてないんですけど、タイムいくつでしたっけ？ 1時間58分24秒。あ、こうかかっちゃいましたね、さすがに。まあしらくさん Well, I hope you all enjoyed this 本当にあり run, がとうございました。はい and I hope that convinces you all to get this game. It really is an amazing game. ちょっと2の3でしたっけ？走り直しになったのがすんごい残念ですけど、多分走り直しなかったらワールドレコード取れたと思うんで、まあ我慢なく終わることはまずないんで、まあ上々ってことで、あと
ガバも怖いですけど、一番怖いのはカメリアシってことで。で、今回解説にしていただくにあたって、ストーリー、極力伏せていただいてましたが、2プレイの方で興味が空いた方は、It's giving a shout out to ぜひ買ってもらえると嬉しいです。何度も言いますけど、今なら the composer of the final tune. I think he's actually in the chat for Japanese Restream right now. I know from what I've seen that he's a fan of speedruns. It's Kamalia. I think he ends up. He's done a bunch of songs for other rhythm games. あわよくばそのRTA のもにハマってください。奏者少ないんですよね。で、とりあえず宣伝の方は滋賀県さん代替してくれたんで。はい、奏者少ないの件で、ちょっとマットアットの RTA 関係のディスコードを作ってるので、この後僕のツイッターの方でリンク貼るので、気になる人は参加してみてください。情報交換されてます。以上です。そうだ。あと、サントラの説明もありましたけど、グッズもいろいろマットラットデッドのちょこちょこ販売されてるんですよね。ただ、ことごとく限定品なんで、買い逃しないように。自分の方は、マットラットくんのぬいぐるみ発売予定らしいんですけど、あれすごい楽しみなんですよね。以上大魔でした。で、次のゲームは、デビルメイクライ5でしたね。なんか前回のバイオで、なんかダークな雰囲気のゲームに挟まれてますが、なんかノリノリな曲と可愛いキャラしかいなかったので不思議ですね。ともあれ、引き続き RTA In Japan Winter 2021お楽しみください。それでは失礼します。So I guess that's it for that, Ron. I'm gonna get off and make way for the next commentator. I hope you enjoy the marathon while it's running. I'll be back later tonight for another game. Until then, see you all later and have fun with this marathon.